Mulung, nwng ang bai tamoni twrwk twrwk khe chalna nai tong hino kwpal? Ang nwng bai chalwi tong manya. Ihe Hampu, ang nono tamoni nwng bai chalwi tongnai? Ang nono yakarna obo wngwi man glak Hampu. Hinkhe nwng tamoni ano call khaya, text rok khailiya? Amtwi hinkhe ang bo kirima ha ble bwkhao. Khwnadi Hampu, ang nono call khaiwi khaya wngya Hampu. Waisala waisa ba jora manya wngwi call rok khaiwi maya wngwi thango bile. Hai phano Mulung, ang le nwng bai srapsa phano chalwi tong manya, kok bo saya tong maya. Nono ang le hamjak sugwi thangkha. Aw Hampu, ang bo nono bwkha hapchugwi thangkha. Nono ang bo thwiyasakno logi song hinwi khao chongo. Akon Mulung, ang bo saimankha, nwng ano hamjago. Ang bo nono langmani hinwi'-no uansugo. Chini o hamjakma thwiyasakni bagwino sajagwi thangthung.